Iawn, met? Iawn? Yma i weld HR. Oh, fuck off. Ti'n siŵr bod y wanker yna, fod mynd sacio fi wsos gen dolyg. Dal yn gwybod sydd wedi dweud ar reig. Sori, glwad, met. Just pwysau buzzer neith Sheila da chdi fel. Os a bobl? Lawr fa, mae'r ddwy adol! Helo, dwi yma am y cyfweliad. Ia, Kim Set. Dolig llawen. Dwi wedi gweld CV chdi. Gynnu fi yma. Ia, dwi'n hapus iawn efo fo. Gynnwch chi unrhyw gwestiynau? Lle mae'r elfs? Fyrlod, da ni fo Bezos rhan. Lle mae'r eira? Di taddu am hwnni, global warming. Lle mae'r ceirw? Maen nhw'n yr abattoir. Ai, da ni'n iwsio Teslas rhan. Lle mae'r tegannau i gyd? Pob jyst gael vouchers rhan. So, be di'r oriau ar cyflog? So, un night shift y flwyddyn, payroll, 0-hour contract, minimum wage, dim overtime, ond gyd i hynny mince pays fyddi dwyta. So, ti eisiau job? Be ddigwyddodd i'r person dwytha? Paid a son, sacked, mate. Cont, diog eisiau dolyg off.